guys, tunia ka toukhompi nu hi, het cheh diu ahin. Imu nom uva ahile, God gifted talent. Cheu khun, ana lut leu chun a video lui ho jong namu soh kei diu ahin. Ama, masanga, a YouTube ana boipi pa chu toh, keini, masanga YouTube ana boipi pa chu toh, keini kahung kihouto na, tua pat a hi ken kan boipi ding ahitan, hijongle keini jong phat cheh a ka umkhom thei ding hon pon, mun chom chom a um ji kahi hon jeh in, hijeh chun content set jong ahin. Hijeh chun kei jong ama koma YouTube min hi khel tin, Kukiland Entertainment in khel tate katin, ama jong anom in, ahile, masanga love song ho ni le thum ana ki upload jong chu, kei jong chun amin toto chun nommo kasa lheh in ahinla, Pathen ama talent mong mong ahi teng le chun content set jong ahin, hiche jong chu kihin bol thotho ding ahin, jongle ana ngah hat natin, tuta dia dingin akihin upload lut chu ama jal in, keini a ina vetpi ji uvin lang, chule ama jong ahoulim nom ding katahsan in, ama jong phat chomcha ga houlim sah ute. Tunia seithei phat hin peh jeh in kakipah in, ti banga chu, tila chu Pathen na ngen ngen chu ana kisah ahin, ahinla, hitia Pathen na ngen ngen jong chu ahithei behseh pon. Hichu leiset chunga ahi jeh in, loi le gol te ho, viewers te ho kipana thei ahilouleh ipi pi ho chu akigel tah jeh in, tun sei bang chun, khel ding tin kalung kangaito tan, hijeh hin kakipah in, hiche kahin khel lhon teng le, phacha neina vetpeh uvin lang, subscribe neina bolpeh uvin lang, hoitah in neina vetpeh diuvin kahung tauve. Hiche channel hi ana ve uvin lang, ipi bol thei um am ti chu hin ve leu chun, nalunggel u hin sei un lang, ipi bol thei aum jongle request hin bol un lang, bol thei thei kahin bol diu ahin. Hijeh chun ipi hin bol leu vang pha nasa am ti chu comment in hin sei leu chun phante. Hiche channel hi ana ve lang video hung ki upload ho hi, nui thei um jongle nanui uvin lang, navet nom um a ahi jongle ipi hin bol lhon leng pha nasa am ti chu comment a nahin sei diuvin kahin hetsah uve. Chuteng le hiche channel hi hoikei chan eina vetpeh uvin tin kahin tem. Like, share, subscribe neina bolpeh kit diuvin temna kahin nei kit e. Tunia dingin kakihoulimna chu chan chu hitan tin, nangmo dia du jongle eina vetpeh uvin lang, keini jong la khat hin sohon in kating, ama jong kipa thu seinom ding katahsan in fans ho koma, hijeh chun ama jong kipa thu chomcha seinom le hin sei nante. Viewers ho koma kipa thu kasei nom chu, tumasanga subscribe ijat ham khat neina bolpeh jeh un nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Tun naho vanga hichan gei kipah ahin, tunung teng le hapan a nahung pan kit uva nahin tosot kit diuvin temna le ngehna kahin nei e, kakipah e. La khat jong kahin sah kit hon de he. Kihoulimna jong kichai tan tun. La khat ma konin na ngai tau hite a. Ei de sei jeng ta, boi ta. Sei tang, kei ngang. Tua hi, Hening sangin Helhing kadei joi. Te in bol diu ahin. Hiche video ana ki upload ding hi, phatecha neina vetpeh diu ahi. Koi khat bei ola koi lungdem, ei ei ola koi lungdem, thum bei geiya lung lung le. vet da. Hitabang. Comment a, gollhang hinkho mangin kiti pen chu nalta kahin bolsah ding ahi, ban next video lang le.